nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubategurira tukanabibagezaho ku IBENDERA TV. Akimanizanye Evariste w'imyaka 37 y'amavuko yishwe n'ibuye ryamanuwe n'abakozi ba kampani basaruraga ishyamba ahita apfa urupfu rw'amarabira rwashinguye imitima ya benshi, ndetse bamwe bakaba batari bakira neza iby'uru rupfu. Leta y'u Rwanda ivuga ko kwica ari icyaha ndetse gihanwa n'amategeko. None iby'uru rupfu rw'uyu mugabo bizabazwa nde ngo abikurikiranweho? Bizabazwa kampani cyangwa bizabazwa umukozi wakoraga akazi nuko ibuye rigahanukira uyu mugabo agahita yitaba Imana? Reka iby'iyi nkuru tuze tubirambure. Nitwa na Cretine Rushwa, aha ni ku IBENDERA TV. Mbahaye ikaze mwese. Urupfu rw'umugabo witwa Akimanizanye wari utuye mu mudugudu wa Kabuga, akagari ka Gasharu mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga, ubu rwamaze kuba impamo. Uyu mugabo akaba yamaze kwitwa nyakwigendera. Urupfu rwe rwababaje benshi, nyamara ariko hari n'abibaza ngo urupfu rw'uyu mugabo ruzaryozwa nde hano mu isi? Ubuyobozi bw'umurenge wa Rongi buvuga ko uyu mugabo witabye Imana yagiye kwahira icyarire cy'inyana ze mu ishyamba, aho kampani yitwa Somiri ikora ibijyanye no gutema ibiti cyangwa se gusarura ishyamba yasaruragamo. Urupfu rw'uyu mugabo rukaba rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu munsi, aho yari yagiye kwahira icyarire, abandi nabo bari mu kazi kabo bari gutema ibiti, maze ubwo batemaga igiti gihirika ibuye rinini rimwikubitaho, aranegekara bikomeye ndetse biza kurangira ashizemo umwuka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rongi Nsengimana Oswald yabwiye Umuseke dukesha iyi nkuru ko iyi impanuka ikimara kuba, abaturage n'abakozi b'iyo kampani batabaye nyakwigendera, ariko kubw'amahirwe make basanga ibuye ryamukubise mu mugongo maze akubita umutwe ku rindi buye ryari munsi ye. Ibi bikimara kuba ngo bahise bamuterura bashaka kumujyana kwa muganga, ahita yitaba Imana bakiri aho yakoreye iyi mpanuka. Gitifu Nsengimana avuga ko ikigaragara ari uko abo bakozi b'iyi kampani batigeze bamenya ko Akimanizanye arimo kwahira munsi y'aho bari gusarura iryo shyamba. Nsengimana avuga ko bakimara kumenya ibi ngibi babimenyesheje inzego z'ubugenzacyaha kugira ngo zikore iperereza, nuko zifata umukozi umwe wa kampani, undi bari kumwe ahita acika. Gitifu Nsengimana yihanganishije umuryango wa nyakwigendera, avuga ko bakomeza kuba hafi mu bihe by'akababaro ko kubura uyu nyakwigendera. Umurambo wa Akimanizanye Evariste wajyanwe mu bitaro bya Shyira gukorerwa isuzuma, mu gihe umwe muri aba bakozi ba kampani yashyikirijwe ubugenzacyaha, akaba afungiye kuri sitasiyo ya Kiyumba ni mu karere ka Muhanga. Nsengimana avuga ko uyu nyakwigendera yari yubatse akaba asize umugore n'abana. Uyu nyakwigendera Imana imuhe iruhuko ridashira.
None icyo twibaza mbere yo kugana ku musozo w'iyi nkuru y'uyu munsi, ninde uri mu mwanya mwiza wo kuryozwa no kubazwa urupfu rw'uyu nyakwigendera? Gitifu avuga ko abasaruraga ishyamba batigeze bamenya ko uyu mugabo nyakwigendera ari kwahira icyarire aho bari bari gusarurira ishyamba. None niba ari uko bimeze, uyu watawe muri yombi aho ntiyaba atari mu mwanya mwiza wo kuryozwa iby'uru rupfu rw'uyu nyakwigendera? Niyo mpamvu dukomeza tubabaza ngo namwe nimutubwire, ninde mubona mwiza wo kuryozwa iby'urupfu rw'uyu nyakwigendera? Uwahiraga icyarire mu ishyamba we yamaze kwitaba Imana kandi nta kindi umuntu yabikoraho. Ariko se uwatemaga ibiti mu ishyamba hanyuma igiti kigahanura ibuye naryo rikamanuka rigahitana umuntu, ubwo yaba ari mu mwanya mwiza wo kuryozwa uru rupfu rwa nyakwigendera? Iyi kampani se iyo yari irimo ikora ibikorwa byo gusarura ishyamba, yaba iri mu mwanya mwiza wo kuryozwa uru rupfu rw'uyu nyakwigendera? Mu gihe hibazwa ibibazo byinshi ku rupfu rwa nyakwigendera, twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry, ariko ntibiradukundira. Gusa uru rupfu rwababaje benshi kandi Imana ikomeze kwakira nyakwigendera. Niba wumva kandi ukishimira inkuru tubagezaho, turagushimiye. Turakwibutsa gukora like, share na subscribe kuri channel yacu Ibendera TV. Njye nitwa na Cretin Ntirushwa, aha ni ku Ibendera TV. Ndabashimiye, mwirirweho, mugire amahoro n'amahirwe.